nasiam Parkarawang, Parcikarang, Partambun. No. Tadi ni. Sitalasari. Halo. Doding ni Sitalasari. Halo. Ulang pe. Hubai nasiam parkalender sonaha. Noma. Doding ni Parsitalasari do. Halo, ulang pitah Sitalasari do. Noma. Noma sai nami Parkarawang. Oh. Hurang do kan warna merah ni. Halo, hurang warna merah. Noma ijin ketua umum. Oke. Ketua umum noma ijin koma. Ai naha do nasiam? Lape 1 juta. Tambah. Ya, tambah. Hubani panitia. Tulis nasiam. 1 juta hubani Parcikarang. 1 juta ditulis. Yo, Cikarang, ya, baen nasiam tene. Aha doding nasiam, Sitalasari. Sitalasari do. Oke, Sitalasari. Musik, Sitalasari. Horas, horas. Horas. Aha, jual manambah nasiam. Notaris dari Cikarang, Karawang, dengan ini menyumbangkan. Ija do Bapak Notaris ai? Pak Notaris. Oh, luar biasa, dari Karawang dan Bekasi. Akhirnya sumbangan dari Karawang 5 juta rupiah. Yeay. Kita lihat. Dari Karawang Cikarang 5 juta rupiah. Karawang. Musik Sitalasari. Sitalasari. Ya, di luar piring. Ya, musik di luar piring, Sitalasari. Ya. Sakot maruda Sitalasari daya-daya. Gabe ijon idahkan nami sai inanami parbin, ija do? Halani nongkan ai na 5 juta ai, ai panogolanku do ai. Asli panogolan. Hape halani ketua umum ni Parbuah Bolon City. Adong do anakku ijon, pengusaha terkenal dari Buah Bolon City. Sadia, ija do kayam biai. Iya, iya. Baik. Anakku Sumbayak asli Buah Bolon City. Baik. Ulang paila ho au, babanggimu. Gogoh baen, gogoh. Buah Bolon City. Jan Kandi Saragi Sumbayak. Ya. Terima kasih ma tene halani domma mardalan acaranta marsombuh sihol Tumpuan Sumbayak boru pakon pinupusni se-Jabotabek. Terima kasih halani ibere panggi do sahuta ma hanami tene. Ibere mikrofon do goran nai. Jadi banggal ni uhur nami tene. Hamba ni keluarga Bapak Maria Sumbayak, boru Purba Dasuha, 5 juta. Luar biasa, Buah Bolon City. Hidup Buah Bolon. Awa, naha ni ba, Parabayu i. Parabayu. Naha. Hutori lobei Parabayu. Parabayu. Hutatap lobei da. Domma mulak kawa. Oh, mulak. Parubata, saudara. Holi mai, holi. Anak ni nasib. On, ono sonari jagoan nai Buah Bolon. Ido, luar piring. Ai do tene. Ai ma ge. Nah, porkangir, porkangir. Sonari, sonari terakhir, Ketua Sumbayak Cikarang. Jadi kau lekai, dondo, saninakku, bekam. Onda, ulang kalah, Parabayu, ibaen Parbah Basusang. Baen. Iya, tulang nami. Banggal. Durbak, durian banggal. Jadi ya. Hona tong. Ya. Tanda ni malus ni uhur nami humbani ketua wilayah Tumpuan Sumbayak boru pakon pinupusni. Sadia ma. Konglomerat dai, konglomerat. Sadia. 3 juta ma baen nami. Ya, total ni ganup. Jadi, nongkan ai na 3 juta. Cikarang. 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 Ya, jadi domma. Bari total ni 13 ma di luar piring. 14 di luar piring. Ya, 14 di luar piring. Di luar piring. Jadi nuhur nami. Sonai ketua. Anakta, anakta. Hubaen ketua nami. Adong do be. Ada lagi? Terakhir ma onda, terakhir. Tambun. Tambun 1000, Tambun anggo panogolan lang be. Adong do be partambun? Ase gogoh hita ai 15 juta tak 16 juta. Adong do partambun ion? Partambun. Adong lainta jo Sinaga. Sinaga, lainta Sinaga. Lainta Sinaga. Genapkan ma 20 on. Genapkon hita 20. Nasiam do ko aha? Genapkon hita ma 20. Bagaimana panogolan? Pak pe. Genapkon hita jadi 20. Kurang 4 juta. Ya. Baik hita ma. Sorang bintang. 4 juta, jadi total 20 juta. 20 juta rupiah. Ya, terima kasih. Summa lebih summa. Cikarang, summa, summa. Summa, summa. Ya. Total ni 20 juta rupiah. Oh, burung. Musik. Oh, burung. Udi, musik ni. Siap-siap nasiam. Aha do kana musik ni ai? Oh, burung do. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku di bawahnya ke ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Sapele, sapele, si ria-ria, marangkup jarum besi, abani maloto, na bibir maramun, tatu galat tata, anggingku meteng-eteng, ibotongku martata, taluhon marjinjing, sawang ketep, ise pataluhon, si gajah pise. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Mari kita. Iya, langsung ke Indonesia. Das promosi. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, telah aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Lagi, lagi. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Apabila cinta singgah di hati, bola mata sesal memandang, melihat api seperti air, dan melihat air laksana api. Meskipun banyak penasehat asmara, namun tiada satu pengobat rindu. Telinga pun tuli, mata jadi buta, begitu hangatnya demam cinta asmara. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Horas. Horas. Oke. Ya. Mantap, mantap. Oke. Tarima kasih ma hubani nasiam. Karawang, Cikarang, Tambun pakon Cikarang. Jadi sonari ijon ma nasiam, par Karawang, Cikarang, par Tambun, na laho mangalo-alo Graha Jaya Raya Bogor, Ciledug, Tangerang Kota, pakon na lang adong tumpuanni, Jakarta Utara. Ijon ma par Karawang, par Cikarang, par Tambun, na laho mangalo-alo Jalan Raya Bogor, Ciledug, Tangerang Kota, pakon na lang adong tumpuanni Jakarta. Tes. Nah, nasiam, pabodas nasiam. Jalan Raya Bogor. Sahali nari, Jalan Raya Bogor, Ciledug, Tangerang Kota. Ya, na pangindo hubani na marasa memiliki mobil B 1510 VOC. Merasa yang merasa memiliki mobil B1510 POC, tolong dipindahkan karena ada yang mau lewat. Terima kasih. Naha nasiam. Sai hanami na Unraya Bogor, Ciledug, Tangerang Kota. Naha domma pabodas nasiam panorang partingkianta. Habis on siap-siap haganup niombah nami sikola minggu pakon na maposo. Norman Sinaga, ijon la tokki-tokki, ijon na tokki. Pakon ni boru Sumbayak. Halo. On, abang, Pandita Jedi ma mamberehkon bani. Ase sukses on, Bang. Coba, coba kam. Lupa Norman ai.